Jo he arni so ta laso akam ke uri-ne detlo jo. Jo he arni so seta jo. Lo arni so ong si pir par si chihing nangser lo jo. Arni ling ak keso jo pirthe pen jo. Tur det jo. Tar tar bon det jo. Pai vet tale jo. Pini ta pangcheng lepo jo. Cement bali ta mix tanglo. Parke lapu atumi keklem anatlo. Anke lapu non tang-etlo. Non lapu iphar tanglote, anke la-an jok chorpo, ingtar rakpo. Anke ketanglo jo. Jok le pini ne nivet jo. Talam pat bomlo. Chelang le jo. Ekdom hat moja ta ter tepin nang jo. La eri amoja ke chethon abang ke, eri ahom chethon abang ke, eri cement chodet tik mati, laso pachoche aphan lo lake. La hini lila chethon loklo. Jo. Pangcheng lepo pini ta. Arni ta jo tumi asonsi so hik lelo pini ta. Chechak no suda le, chido no suda le jo. Abin thang ta ave nang bin lok thai ave. Ladak ke non hopta hini thom bak chiklo jon bak lote jo. Angsong akam ta ketangpo ba keklem ketangpo. Lahai inghap aprem anta nesi bonailo, la inghap along, inghap aprem he, inghap aprem ta nesi bonailo. Anparke la ta nesi gathinlo. Anparke angsong tin kesai ta nelo. Anparke plaster, ako la khirki apak anta nelo keklemji. Laso hem hum ke complete, total ke pisi klem nangji ma anke nesi klempo. La ne nivet lo klemji, la jok le chevan jot cholo po, ahem hum asi endetlo, lasi tangdappo jo. Mane hem si lason kekim do pute nangthan tha. Along aprek ta eklem nangpo jo. Kita ke tangpo kali tini an ta chomo avelo so. Lason ningkan ke pini kejutlo jo. La July kejutlo, anke July chiklo si ladak chodetpo, anke mo August September aphan ke, December lele ako anke avedetpo lasi. Nangtum si kam mane mane hem klemji do pute nang nephan nangpipon tha. Kardom, pini ne channel along ako kangthulo, pini abang ke ne nangtum aphan jo kam keklem mate sai keklem si pini nangtum aphan paklangpo. La sai keklemji abang lahenlo, non neli kedo theklong ke dei, jo la hem ita pacharning akam mate puka akam, lasi non neli klem pangchengpo. Anparke patumi keklem ajo konat ma pute ne nangpaklangpo, lasi pini labangso video nangsi nangtum lang mesen pulote, neli channel ta subscribe tha, lapen share bik tha, lapen ke akimi a video nanglong ver dam ma long dam prangji aphan, mane first first kecheng kelong phit phitji aphan ke la bell icon ta, mane bell ta direct non subscribe chot kalilo, all along bell ra, la new channel ta notification nangpaleji aphan nangtum klem ik tha. Lapen ke neli channel along tame nangcherap tha, watch time chokche chotlang, si watch time kepaleji aphan ke nangtum ahin mate nangtum alongsi dolo pusi la neli channel watch time kepaleji aphan ke nangtum un-an ke nangcherap dun ik tha. Lapen neli channel tame share tha, mane anut kaprek abangphu aphan tame pi ik tha, lapen ke neli channel along nangpalang nangverji aphan ta nangtum nangcherap chito dun ik tha, lasi nangtum aphan choningrilo. Anparke pini jo labangso video neli nangtum aphan vanpi abang ke lahenlo, non neli pangchengpo jo la hala cement kahing tang dolo, la ta karelo, anparke urni ta dolo, lapen lapu neli ri amoja mate neli ri ahom chethon ik-etlo. Anparke jo lapu kadokave klembom ke dolo, lahai nujok sitame chorchela, la tumi gathi jolo, la gathi etlo tumi, tumi gathi apotlo, lasi neli non tumi gathi apot sitame pini nangtum aphan paklang ikpo ladak. Anparke la inghap khirki a-frame mate achoka tame neli si, achoka tame neli selam bolo, labangso inghap a-frame mate khirki a-frame ta neli si semar iklo, lapen apak sitame neli si semar ikpo, lapen ke anchot kali la tin angsong akam an tame neli lo, lasi labangso ahem already complete ke mothote plaster, gathi pen changlo angton ke mane tin kesak ba garden akam an tame neli si klem lapo, garden sitame wiring sitame neli si klem ikdetpo, athe neli tame wiring pine kadokave ke klemdun tanglo, apar ke neli diploma ta do, line a-diploma ta, mothe line abang neli klem ikdet si la puka si klem ik ronglo, pi apot ma pute line ke isi phere meme, ang do mate phere meme ason pina apot, me kereng pina apot si neli garden abang klem ikdetlo, lasi labangso jo la jitu puka akam heihui mate lahai aklong pen lo aling me kacherap akam an si neli klem ik ronglo, lasi neli channel sitame nangtum nanglangdun bom tha, lapen jo kadokave view me-o jo, mate scenery mepik. To neli nangtum aphan back side pen nangtum aphan paklangpo laso ahem. Oh, lalo, aphi pen lo, la La inghap mate khiriki a-frame lo lake, la ta neli si semar-iklo. Anparke hala ta khiriki lo, athengno duita khiriki dui pala, anparke inghap, la ta inghap lo, la ta inghap lo, la ta inghap lo, lapen laso room lake havar an ketang lo, anparke jonon lake do kave, room thom. Mate labangso room lake 12 pen 13. Lalo ahem, adim bihek masi lasonsi klem rong lo.